Аатым Эрчим Мартынов, 4 саастаахпын. Петр Тобурогов хоһооно эһэм курдук буолуоҕум. Эһэм миэнэ сэриигэ эрдээх байыас аатырбыт, ыстыгынан кэссиэ ынырыктык кыргыспыт, сатаналар, фашистар саннын дьөлө аспыттар, санитардар буланнар Санчас диэҥҥэ соспуттар. Бааһын кэрэ диэн сүрдээх, киһи көрүөн дьулайар, арыт бэргиир идэлээх, утуппакка омуннанар, эһэм түөһэ күлэннэс, икки орден мэдээллээх, Сталинтан эрдэ махтал сурук да бааллар, хайаатар да мэлдьитиин, эһэм курдук буолуом, эһэм, эһэм аатым дьиэм чиэһим, харыстаһа туруом.